Вӗсен аллинчи 500 ҫул каяллахи документсем те паян ҫырнӑ пек типтерлӗн упранаҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх истори архивӗ 80 ҫул тултарчӗ. Сумлӑ юбилее халалласа унта регионсем хушшинчи наукӑпа практика конференцийӗ иртрӗ. Истори архивӗ республикӑн 4-5 ӗмӗрте пухӑннӑ калама ҫук пуян туприне сыхлакан патшалӑх учрежденийӗ шутланать. Кунти ҫӳлӗксем ҫинче халӗ 1 300 000 яхӑн документ упранать. Ҫак пуянлӑх пурте халӑх валли. Паянхи архивра ӗҫлекенсен ӗнтӗ ҫак пуянлӑха упраса хӑварса халӑх патне ҫитерес ӗҫ пырать. Авалхи пӗлтерӗшлӗ хутсен ӗмӗрне тӑсас тесе архивра хальхи самана ыйтнине тивӗҫтерсе мӗн кирлине пӗтӗмпех тунӑ. Ҫак паха документпа тултарнӑ управӑшра, сӑмахран, кирлӗ хутсене шыранӑ чух ҫӳлӗксене те рельса тӑрӑх ҫӑмӑллӑнах куҫарма пулать. Ҫак коробкӑсенче пирӗн ӗҫсем упранаҫҫӗ, тӗрлӗрен документсем кунта упранаҫҫӗ, питӗ тирпейлӗ. Ҫӗнӗлле ӗҫлени кунти пӳлӗмсенче те сисӗнет. Нумай пулмасть патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курса архив ятарлӑ сканерсемпе пуянланнӑ. Ҫавна май халӗ кунта паха документсене электронлӑ формата куҫарассипе тухӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Кашни документа электронлӑ формата куҫарма тӑрӑшатпӑр. Кунсерен пирӗн архивра халь 500 ытла документ электронлӑ формата куҫса пырать. Ҫакӑ, паллах, документсене сыхлама, упрама май парать. Мӗншӗн тесен хут документ вӗт-ха вӑл кивелсе те, ҫӗтӗлме те пултарать. Ҫак электронлӑ форматра куҫарса малашне эпир документсене алла тытмасӑр вӗсене усӑ курса малалла ҫынсене кӑтартма пултаратпӑр. Ҫынсем хӑйсен кирлӗ ыйтӑвӗсене ҫак электронлӑ форматлӑ документсенче тупма пултараҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх истори архивӗнче паян 43 ҫын тӑрӑшать. Вӗсем республикӑри ытти архивсемпе тата наука ӗҫченӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса паха йышши кӗнекесем кӑлараҫҫӗ, куравсем йӗркелеҫҫӗ. Хӑйӗн ӗҫне юратакан профессионалсем ӗҫлеҫҫӗ. Мӗншӗн тесен ҫак ӗҫченсене эпир хамӑрах хатӗрлетпӗр. Пирӗн патшалӑх университетӗнче архивистсем хатӗрлеҫҫӗ тата экономико-технологический колледж тепӗр унта делопроизводительсем, архивистсем хатӗрлеҫҫӗ. Аваллӑх управӑшӗн 80 ҫулхи юбилейне халалланӑ конференцие тӗрлӗ регионти архивсен ертӳҫисем хутшӑнчӗҫ. Калаҫу документсене цифра форматне куҫарнин пӗлтерӗшӗ ҫинчен пулчӗ. Ҫавӑн пекех архивра чылай ҫул ӗҫлекенсемпе ветерансене Чӑваш автономийӗн ҫӗрҫуллӑх медалӗсемпе, Патшалӑх Канашӗн хисеп хучӗпе тата ытти парнесемпе чысларӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Святослав Петров.